All right, boys. We're going to Camarocho, right? We fucking going back. Is Q going to put the jacket back on? Because at this point, I prefer him without it. I love the iconic jacket and the whole look, but I like him without it. Kiryu no aniki. Koizu ga Tatsukawa desu wa. Konna yasu to haruka ga. わしにも信じられん話ですわ。じゃが、清美さんの話を考えると、Well, yeah, but she's a liar and she married Somiya, so I don't think her gut is worth a lot. ハルカちゃんがよりによって立つ川なんだと、あいつがハルトの父親なのかよ。なんか俺、もうハルトのおむつ変えられねえわ。気分的に。なんでじゃ。それでもあのハルカちゃんの子に変わりはなかろうが。じゃあこれからハルトのおむつ替えは田頭がやるってことで。なんでそうなるんじゃ。ハルカちゃんはわしらの天使で、確かにハルトはその赤ん坊じゃ。じゃけどユータの言いたいこともわかる気するわ。でしょ。やめえバカタレども。男と女ちゅうのは理屈じゃないんじゃ。の、キヨちゃん。あ。お、hey buddy, what up? お邪魔しますよ、四代目。ソメヤ。お、踊れ！何しに来よったんじゃ！関係ど！ぶち殺してるぞ！南雲くんやめて。じゃけど、キヨちゃん。キヨミ、少し話せるか。話ならここで。私はもうキリュウさんたちに隠し事して迷惑かけるわけにはいかないから。四代目に。わかったよ。東京に戻る前に一言詫びときたかっただけだ。騒がせて悪かったってな。それだけだからよ。あ、ねえ、あの子は元気なの？ She's a mother too? 元気だよ。ますますお前に似てきた。Wait, for him to keep the door, that's some wild shit. Especially in Japan. For the father to keep the daughter once they split. That shit's crazy. キリュウさん。うん。改めてだけど、ハルカちゃんのことずっと隠しててごめんなさい。Fucking should be. もう信用なくしちゃったよね、私。Pretty much. いや、あんたが謝る必要なんかない。長いことハルカの面倒を見てくれたんだろう。Kill you so damn forgiven. 俺がいつに変わって。Unless you murder someone in cold blood, he will forgive anything you do. そうだ。ねえ、キリュウの兄貴。そういや、ハルカちゃんはどうしてるの？ Oh, she's in a fucking coma.なんでハルトのそばにハルカちゃんがいないんすか？おお、そうじゃ。わしらハルカちゃんを知らんふりしとったけ、今までずっと危険かったけど。どうしたんじゃ、キリュウの兄貴。ハルカちゃん、元気でおるんじゃろ？あいつは、カムロ町で事故にあった。ひき逃げした犯人は、今も捕まってない。え？ほんの何日か前のことだ。命は助かったが、何も話せる状態じゃない。医者にもいつ目が覚めるか分からないらしい。なんじゃと？あいつがその事故に遭った時、ハルトも一緒だった。俺も。ハルカが子供を産んでいたことをその時まで知らずにいたんだ。そんな。わからねえことは山ほどある。だがまずわからなかったのは、なんで事故に遭った時ハルカがカムロ町にいたのかってことだった。3年前沖縄を出たあいつがこの町で過ごしていたのはわかった。
問題は、ハルカがここから姿を消した後、なんでカムロ町に向かわなきゃいけなかったのかってことだ。普通に考えたら、カムロ町に行った達川と落ち合うためいうことかの。そういや、達川が組抜けたのって、ハルカちゃんがいなくなってから結構すぐだったよな。ほんじゃ達川に聞けば全部わかるっちゅうことか。達川はカムロ町でホストをやってるんだったな。We going to Stardust? Let's go! Meet our boy Yuya! キリュウの兄貴、それじゃこれからカムロ町へ。ああ、ただカムロ町は今東上界と中国マフィアが抗争の真っ最中でな。ハルトを連れて行くには危険すぎる。ママ、悪いがまたハルトのことを頼めるか。私でいいの？もちろんだ。あんた以上に安心してハルトを託せる相手はいない。ありがとう、キリュウさん。さ、ハルト。明日カムロ町に行くが、なるべく早く帰ってくる。今度は達川を連れてな。うん。キリュウの兄貴、カムロ町、俺も行きますよ。ん？俺は達川を許せねえんです。あの野郎、いつの間にかハルカちゃんに手出してたのか。とにかく俺はあいつをむちゃくちゃにぶん殴ってやらねえと気が済まねえ。 Understandable。 わかった。 I'm still certain you're a father though。 わしも行く。頭が、なんでじゃ。このままここにいんのが辛いんだろう。多分な。失恋のショックっちゅうことか。あの、じゃあ私もう行きますから。Alright, we're gonna get the crew. We the crew. Oh, that reminds me. Crew back. Crew. That reminds me. Clan battles. I gotta do that. Gotta do more of that. たまには男さんにやろうとするんでカムロ町を歩き回る。I know, right? You're normally going alone.I... Oh, we can talk to everyone. Tatsuka の野郎、絶対許さねえ。見つけたら、二度と立てねえようにしてやる。You wanna join my clan? You wanna join my clan? よっしゃ、わしも明日に備えて支度するか。兄貴、カムロ町着いたら、まずはパーッ。キリュウの兄貴、うちの頭のこと、いろいろ頼みます。頭がはめ外して揉め事を起こすのが容易に想像できます。Oh, he will absolutely. He ab. キリュウの兄貴。No, I'm today. 明日兄貴のアパートに迎えに行きますから。そっからカムロ町にご一緒しますんで。ああ、わかった。やっぱりタスカーのやつ。送ったメッセージ全然読んでませんわ。カムロ町行ってすぐに見つかるとええんですが。I'ma be asking possibly an obvious question. If he purposely left the family and wants nothing to do with y'all and then went to Kamurocho, why would he answer your messages? Why would he gladly remain in contact? That don't seem correct. Yes, we've done Yonku. Done Sushi Zamai.Where is, Onomichi, Chasu Onomichi, and Chicken.
That's not there, where is that? No, it is there, right? That is it. Chinese sober. I literally just looked at that. Yeah. Alright. I was busy looking at the goddamn menu, not the name of the place. Two more meat, cheese, and some chicken. That's like a good time, quite frankly. Wanna meet you? Josh, you wanna meet you? Chicken. Oh, that's way over. Alright. Increase stamina sprint longer. I can max out my sprint. I can get level freeze. You know what, yeah. Level two. Level two. Get three on that. Alright. Let me get into a fight. Let me get into a fight so I can buy that last thing on that menu. OCD will not let me to progress otherwise. Weapons have such lower durability in this game. Like all weapons. Furniture you pick up, regular ass weapons, everything has so much lower disability. Durability. I have to assume that was intentional. Alright, someone calls that 70. 47, there we go. Alright, we buy that one last bit of food and then we go. Clear out this one menu and we leave. That's seven over? God, man. There we go, goddamn. Did I burn a lot of XP just to do that? Yes, I did. And now we're about to lose it all anyway. Oh, I thought I'd throw you over. Nope, alright, well. Oh,
Where are you going, sir? Alright. Beautiful driftwood. Alright. Hey, Joe. Joker. さっき遠くからキリュウさんを見かけたもんでさ。もしかしてそこの水軍アパートがキリュウさんの屋なの？まあな。それよりお前、のんきに街を歩いてて平気なのか？別にのんきにってわけじゃないんだけど、キリュウさんの方こそ問題ない。ああ、だがしばらくカムロ町に行くことになった。え？明日からな。しばらく尾道を開ける。いや、でもカムロ町ってジャスティスのホームなんだけど。ジャスティスとは別件だ。俺の方もいろいろ訳ありなんだな。そうか、それなら。どうかしたか？いや、キリュウさんがカムロ町に行くってんならちょっと思いついたよ。ん？まあ、とにかくマサオたちにもキリュウさんの事情は伝えとくよ。それじゃ。We're gonna set up that remote justice shit. They come to Camaro trip with me. Let's go! Let's go! Alright. Skip day. Gonna put the jacket back on. We gonna fuck up the town! Well, we didn't even waste time. We are just here now.These fucking archers. ここがカムロ町。マジでタツカーのやつ、こんな都会でホストやってんのか。ユータ、お前東京来るところか、広島出んのも初めてじゃろか。わしらに恥かかせんよう、ビシッとせえよ。田舎もんじゃ言うて舐められたらいけんど。おい、街中でタバコはダメだ。You can't?Really? この時は東京のどこ行っても歩きタバコはできなくなってるんでな。お、そうなんですかよ。俺らに恥かかせない。We the Kiryu has a taunt where he whips out a cigarette and smokes. なら、タツカを探す前に一服するか。近くにアルプスって喫茶店がある。わざわざ喫茶店でタバコですかい。せっかく天下のカブロ町に来たんじゃけ、女と酒やれる店でも行きましょうや。何言ってんすか、頭。遊びに来たんじゃねえんだから。Yeah, Kiryu has a taunt where he can just smoke in public. Granted, it's for the express purpose of hitting people with a cigarette, but still.I know it's the dragon engine, but man, this place looks goddamn different. Kashira, jiro jiro misugi desu tte. Yappari tokai wa chigaimasu na. Nai, come on. But yeah, like, I know this must be the dragon engine, but man, this place looks mad different. Far more light.Far more like lit up and everything, the reflections. It's been a while since Yakuza 2, man, let me tell you. It's been a while since Yakuza 2. So, go on, Ojo Tachi. You are going to Oji Santo, Asoba Night. Nanako no San, just a sign that you go. Oi,
ちょっと待てて。あっちゃー。なんじゃい、東京もんは冷たいっちゅうはほんまじゃな。いや、頭に問題あると思いますけど。Hey, by the way, guys, in this city, you can push people over, it's fine. Okay. How can you tell? Just by looking at them.しときましょう。おい、てめえら、調子こいてんじゃねえぞ。どこにも。ああ、わしら広瀬一家注文じゃ。なめとったらぶち殺すで。頭、ダメですって。今はそれどこじゃないですよ。踊れら、顔覚えたけの。覚えとれよ。早く田舎に帰りだよ、おっさん。Before he spoke, how could you tell?Is it the way he walked? Because he walks quite regular to me. Maybe it's the tan. この店ぼったくりと違うんかの。コーヒー一杯1000円じゃ言うとれますけど。しかも税別っすね、頭。金足りますか？この調子で言ったら3日でおけらじゃ。こりゃ、頭が楽しみにしてた風俗はお預けっすね。バカだれこの。兄貴の前で余計なこと言わんで。そうだ、キリュウの兄貴。ちょっとスマホ貸してもらえません？ん？すぐお返ししますんで。おう、ユータ。何しようなら、バカ高いパフェが溶けるじゃろうが。ちょっと待ってください。あ、これでありましたよ。達川の近況ネットに上がってました。この達川のページ田頭に教えてもらったんですよ。ずいぶん楽しそうにしてやがるな。あのゲドが遥さんが事故に遭うとるちゅうのに、本当に遥さんはなんで小顔な男と。これいつの写真だ。ページのコメント見る限りじゃ2週間前。最近じゃの。背景に映っとるのはカムロ町の店かの。さあ、そこまでは分かりませんけど、どうすかね。キリュウの兄貴、見覚えあります？ないな。俺にも無所のブランクがあるんだ。この町は3年も経てば店も随分入れ替わる。なんなら、ユータ全然役に立たんじゃない。なんでそういう言い方しますかね、頭は。Stardust, maybe? If he's a male host, Stardust, maybe? これからどうしますかいの。手当たり次第ホストクラブ当たって達川探しますか。いや、古い馴染みがやってる店があるんでな。天下一通りにあるスターダストって店だ。そこのオーナーと店長になら顔が利く。まずはそこに行ってみよう。スターダスト、この町一番のホストクラブだ。タスカーが本当にこの町でホストになったんなら、何か情報が手に入ると思う。We walked past Stardust to get here. We walked past Stardust to get here. We are just knocking over everyone.兄貴、ちょっと待ってください。ユータのやつが。ん？すんません、俺、ちょっとコンビニ行ってきます。あれはパフェで腹壊したんじゃ。浮かれてなれんもん食うけ、そうなるんじゃ。コンビニのトイレ、借りに行ったってことか。しゃあない。わしらも行きましょう。店の中で待ってりゃええでしょう。
Does he even know where a bathroom? Oh no. Pop out. Yeah. Convenience stores have bathrooms here. Fair enough then. Let's say, does he know where bathrooms are around here? Oi, 頼むって、もう漏れそうなんだよ。うちは店にトイレないんですよ。嘘つけ。あんたらだって店のトイレ使うんだろ。お客様にお貸しできるトイレはちょっと防犯上の理由ですから。じゃあこんな店の中でうんこ漏らせってのか。ああ、それなら早く店から出てってもらわないと。いいから貸せよバカ野郎。キリュウの兄貴、あいつのことはええですけ、ここで笑って見とりましょう。面倒見のいい頭だな、あんたも。じゃけど東京のコンビニっちゅうのはトイレも貸してくれんのじゃの。冷たいもんじゃ。ん？あ、兄貴、これちょっと見て使わさい。ん？東条会の六代目が無所に入るって書いてありますわ。何？拘束棄却。これから無所に入れられるってことか。どうしますか？こん方たち。What is a dagger going to jail for again? どうするも何も。What's he going to jail for? 東条会の人間じゃねえんだ。じゃけど、東条会のトップが無所行ってしまう。Like Sajima, I get, but Kiryu took the fall for everything that happened in 5. So why is Daigo going to jail? あいつまたキヨちゃんさらいに来るんで。何しても俺は、もう東条会の中のことに口出す立場じゃねえ。もういい加減にしてください。警察呼びますよ。くそ、わかった、もういい。あんたには頼まねえよ。キリュウの兄貴、頼ます。どこかトイレのあるとこに。ああ、スターダストはこの店出てすぐだ。そこで借りればいい。なんすかそれ、もっと早く行ってくださいよ。Did you run off? じゃあ俺ちょっと先に行きますんで。あのバカタレ、兄貴に礼の一つも言えんのか。恥かかせよって。トイレに間に合えばいいがな。ほんじゃわしらも行きますか。はあ、Alright, let's go. It's so strange running around with a crew. Kiryu's always on the beat by himself, going from plot point to plot point and shit. Oi.ああ俺はキリュウってもんだ。オーナーのカズキか店長のユウヤ、どっちか呼んでもらえねえか。古い馴染みなんだが。カズキ、ユウヤ、うちにそんな奴はいねえな。I don't know if I believe that. いいからとっとと消えろや、おっさん。店の前でうろちょろしてんじゃねえぞ。So we're going in there, right? どういうことですか、イノ。さあな。今のホストにもう一度聞いてみるか。あの、キリュウさんですよね。ん？お前は？わかりませんか。まあ少し変わりましたがね、俺も。これでどうです？お前。ゆうやか。ゆうや、そういやさっき兄貴、店長のゆうやを呼べって。ええ、スターダストの店長でした。今は見ての通りのリーマンですけどね。お前スターダスト辞めたのか。でもならなんでこんなところに。キリュウの兄貴。お、ああ、大丈夫かユータ。トイレを早く。マジで東京もんって何なんすか。
トイレくらいいくらでも貸してくれりゃいいじゃないですかねえ。本当に漏らしとらんのか。ちびっとひっとるんじゃなんか。ええ、そう思っててもらってて結構っすよ。ゆうや、二人は広島の組の人間でな、いろいろ世話になってる。ええ、それよりさっきの遥ちゃんの話ですけど、本当に子供を産んでたんですか。ああ、そうだろうな。その赤ん坊の父親ってのがこいつらしいんだ。カムロ町でホストになったらしくてな。名前はタツカ。スターダストでお前らに聞けば何かわかると思ったんだが、見覚えは。見覚えありますね。本当すか。俺が店辞める前は確かにスターダストにいました。Why did you leave? さすが兄貴じゃ、いきなり見つけてもうたの。ただ今も働いているかは分かりません。スターダストは前とはだいぶ変わりましたから。俺が辞めたのはともかく、和樹さんももうあの店のオーナーになってるんですよ。 How? Why? 和樹さんってのも桐生の兄貴のお知り合いで。はあ、もう随分会ってないかな。和樹にも優也にも俺はカムロ町で何かあるたびに世話になってた。スターダストに何があったんだ優也。あの店はお前らがいてこその場所だったはずだ。正直な話、ホストクラブもキャバクラもこの町の風俗自体マンネリで客足が鈍り始めてました。そこに来て東上界と中国マフィアの抗争です。和樹さんも俺もいろいろ頑張ったんですけどね、赤字経営が続いてました。ところが今年の初め頃です。どういうわけか韓国の連中が急に金を持つようになって、その札開きってカムロ町中のめぼしい店根こそぎ買収してきたんです。スターダストも結局その勢いに飲まれる形で。韓国人がスターダストを買い取ったのか。ええ、しかもその時は知らなかったんですけど、その韓国人たちの裏の顔。 I fully believe the moment you said Koreans I was like ah、oh, okay 人言派でした。何Koreans will not be here for any other reason. 人言派っていうのは韓国のマフィアだ。昔いろいろあって今も俺を恨んでいるらしい。ただほとんど潰れてもう俺を直接知ってるようなもんはいねえはずなんだがな。キリュウの兄貴、韓国の連中ともやり合ってたんすか。すげえ。Chinese Triad, Korean Mafia, he's been everywhere. 確かに今の人言派には CIA やつが多いようでした。スターダストを買ったやつも多分幹部でしたけど、まだ20代です。タツカのやつ、総側な店でホストなど続けられるんかの。もうやめとるんじゃないんかの。もしそうだとしても、あの店にタツカワを追う手がかりがあるはずだ。人言派がいようが、スターダストに乗り込む価値はある。相変わらずなんですね、キリュウさんは。I'm not sure I enjoyed this new look for you, sir. 俺は今、ホスト時代の客のコネ使って、小さな会社の営業職やってます。慣れない仕事で一からやり直しですけど、元ホストがこの年で職にありつけただけでも、マシですかね。だから今日、スターダストの前でキリュウさん見かけたのも、たまたまだったんすよ。カズキはどうしてるんだ。あの人は今スターダストを買い戻す算段つけようとしてます。ただそうは言っても今のカムロ町の構想が終わらねえ限りは動かないでしょうけど。 Well, he's hoping. スターダスト belongs to him and you. お前カズキが店を We can't let that change. またスターダストに戻る気なんだな。
当たり前じゃないですか。 Damn right, my boy. なれる男なんて俺以外にいませんから。 This is one major benefit the Yakuza series has had over so many other series. Because it's gone on for so long and it focuses on like core reoccurring characters, you get to just love them throughout. Yeah. Like, it's such a small, intimate open world. I'll say open world quotes. As Kamurocho, that all the changes you notice, all the characters you become aware of, like, goddamn, I love it. Hey ho. そうな匂いだ。この店のはまた格別でしょう。お楽しみのところ失礼します。私スターダストのオーナーをやっております、ハン・ジュンギと申しまして。ジュンギハン、or ハンギジュン as he said。 聞けば、ハンギジュン、 I guess Japanese。 せっかく店までお越しいただいたお客様を、うん、このバカが追い返してしまったと聞きましたね。なんじゃこれ。OK。つきましては埋め合わせをさせていただけませんか。Sure。桐生一馬さん。Sure, okay. 先日、カムロ町にいらしてたと聞いていましたが、本当にこうやってお会いできるとは光栄です。ぜひこれからスターダストまでお運び願います。店をあげておもてなしさせていただきたい。ずいぶん強引な野郎だな。あんたとは初対面だが。私はあなたの熱烈なファンだったものですから。いけませんか。望むところだ。こっちもお前らに聞きたいことがあるんでな。ほう。おう、そうじゃ。踊れるの店に立川ユンがおるじゃろうが。わしらはそいつに用があるんじゃ。なんであれ構いませんよ。では、私の招待を受けていただけるということで、よろしいですね。ああ、すぐに行く。スターダストで待っててもらおうか。感謝します。では後ほど。While I don't agree with the, you know, horrific burning you did to that man's face, I understand the reaction of, wait, Kiryu Kazuma, the Kiryu Kazuma, came here with no ill intent to ask me some questions, and you violently tried to kick him out. What the fuck are you doing? さっきのあいつ。人言派です。スターダストを買い取ったのはあいつで。Also, how far in the future after this game is Yakuza 7 set? 今の人言派はカムロ町の構想に割って入ろうかって勢いなんです。東上界と中国マフィアの構想を陰で煽ってるって噂もあるくらいで、昔潰れかけた頃とはもう別物なんですよ。危険は承知の上だ。Because I'm pretty sure 7 also takes place in Kamurocho. But is it set like during maybe like the 4 years that Kiryu was gone, or is it set after? I don't know. Look at me, I'm like maybe a third through Yakuza 6, and we're like, man, Yakuza 7, what's up with that? I'm about a third through this game, and I'm already thinking, man, the next game, what's up with that? Also, is Judgment set in Kamurocho? I have shockingly little knowledge about anything Judgment's about. I know you play a detective, and I know a house burns down at some point. Or is that Lost Judgment?